kuisha. Wamama mmependeza. Wamama mnawakawaka. Kwanza tunashukuru kwa ya Salvation. Tunashimiye cyane abaririmbyi ba Salvation. Na tunashukuru kina mama nyinyi wote kwa ujumla. Hama tunashimira mama bose uko muri ngaha. Wapigie makofi kwanza na vigeregere. Wamama mnaweza. Abamama murashoboye. Kama mlisikiliza huyo wimbo kwa umakini, nimba kumvirije iyo ndirimbo. Huyo wimbo unatuhusu sisi kina mama. Iyo ndirimbo twese abamama yatureba. Sio kuja hapa mbele mnaimba mnamaliza mnaenda. Ntabwo ari kuza hano imbere muraririmba muraheza mukagenda. Uwe mulisikia maneno yako ndani ya huyo wimbo. Murumviriza amajambo ari muri urwo ruririmbo. Wamama wa Wayahudi walilia juu ya binti ya Yairo. Abamama bo mu Bayahudi baraririye abana babo. Sisi wamama wa leo tunalia juu ya kizazi chetu. Twebwe abana ababyeyi buno munsi turi kuririra abana bacu. Wamama leo tuko kilioni juu ya watoto wetu. Abamama uno munsi turi mu kirya cy'abana bacu. Watoto wetu wanateketea kina mama. Abana bacu Hivi mmoja tuna vijana wetu watatu wapendwa tunaowapenda sana, lakini uno munsi mu kaburi hariho abana bacu batatu twabakunda cyane. Tuwaombee sana wazazi na watoto wetu, tuwaombee sana. Tubasengere cyane n'abana bacu. Kipindi tuwepo Shetani amesimama imara kwa vijana, jameni na mama. Tuombee watoto wetu. Tusengere abana bacu. Tena sisi na mama tunatabia kusema tuabana bana hata nao bararengeje. Hakuna mzazi apendake mtoto wake aongoke. Watoto kuri uyu munsi abana ababyeyi bavuga ngo abana bakana kabararengeje, ariko twebwe nishobora kureba ibibazo biri mu bana bacu. Lakini watoto wazazi tunaharibikiwa sana na watoto wetu. Ababyeyi abana bacu barangiritse cyane. Sikuja hapa kuhubiri, ntabwo naje kwigisha, lakini tukumbushane tu wazazi tuwe tunaombeana, ariko watoto wetu sana tena sana. Amen. Tunafika muda wa kutoa. Tugeze mu mwanya wo gutanga. Naomba waimbaji watupatie chorus ya turasaba abaririmbyi badushiraho ururirimbo rwo kwishika. Turasaba abaririmbyi badushiraho amakoras. makaribisho. Waimbaji mtupatie chorus. Cyane turiko turatanga amashikana amakoras. Simameni nini yote. Murakuruke mwese abaririmbyi. Tunachoka sasa hivi. Murarushaka kandi. Leo ni siku yetu, tutasilimba mpaka hii kanisa tuache kwa sisi wacu. Tunatina wamama oye. Wamama oye. Simameni, leo ni siku yetu, tutatingiza hii kanisa. Amena. Tushengero twaguruka tutangira Imana yacu ngo na utambira Imana yicaye. Amena. Amena.